Tab tom tuav muaj ceem na, zaum no ncuav yuav muag tsis muag na, tab tom tuav ncuav muaj ceem na. Ab Loog nkawd tuav ncuav, tuav ncuav peb noj tsiab na. Yuav lwj tsis lwj na. Tab tom tuav na. Muaj zog kawg li os thiaj tuav tau ncuav lwj os. Tab tom tuav ncuav peb noj tsiab na. Zaum no peb tab tom yuav puab ntag na. Tab tom yuav puab ncuav na. Tab tom tuav ncuav no, cov nej saib ti ti li na, cov ncuav nplaum kawg li, muaj zog thiab thiaj tuav tau ncuav nplaum zoo no. Lub dab ncuav, ua kom lub loj zog rau tej li. Niam ub cov no me, ho puas loj loj. Lub no ua tsis tau loj. Lub koj ncuav me loj. Tau los kawg ze no hais lus. Tab tom tuav ncuav noj cov kwv tij na. Peb tuav ncuav na. Tab tom noj ncuav lawm, tsis txeeb ncuav noj thiab. Peb puab ncuav, tus tom no yog tus uas qhwv. Puab ncuav zoo no na, peb cov ncuav Hmoob os. Npaws ncuav thiab mam li puab ncuav thiab qhwv ncuav. Rov qab tuav thiab. Tuav dab thib ob no ces nws tsawg zog lawm. Tuav ncuav na, tuav ncuav noj tsiab. Tuav ncuav noj tsiab na. Yog dab thib ob na, peb twb rov qab puab thiab na. Thib ob peb puab, yuav puab ncuav noj. Qhov peb puab tau nyob rau tom ntej zog no, dab no yog dab ntej ne, no yog peb puab ntej ne. Qhov no yog dab thib ob peb tseem tsis tau tau puab ne, ib pliag peb puab ne. Qhov no yog dab thib ib peb puab ntej. No yog dab thib ob, peb tseem tab tom yuav puab.